Nyob zoo na, ntawm no tab tom thaij kuv ib txoj nkauj tawm tshiab. Tus Phej thiab Neej Ej no zoo nkauj zoo nraug kawg li na. Pab siab tos saib, txoj nkauj no ib txoj tias nyiag sib hlub xwb thiaj sib nco na. Khiav mus khiav los li na. Zaum kiag tog, koj ob leeg zaum ib tog los lauj. Koj zaum kiag lub koj ces nws zaum kiag saum koj. Koj zaum kiag koj ces nws zaum kiag saum koj kav ceg. Lawv kawg. Twb ces ua nkauj nraug thiaj sib hlub. Saib saib, tsis zaum thiab tiag. Ib, ob, peb, sib tham no ntxiv. Tuav tuav nws sab tes thiab. Saib sab tes. Khaws khaub tej niag kav pav los ntxias dag li. Lom zem kawg, yog muaj tej muaj zaj dab neeg tab tom yuav pib. Kom kuv tus niam tuaj nraud tuaj es kom kuv niam tawm, kom kuv tus niam tuaj hauv tsev tuaj, kuv tus niam hais tias tsis pub dab laug tham soj. Tsis siv lus mas. Ua lus na. Tsis ua los lawm. Yuav kom ua qauv. No ces dab laug ua tas ces dab laug ntsia ntsia. Ib, ob, peb, tawm tuaj. Me tub, peb sib sib txheeb ze, peb yog neeg nyuj tsav tsam tom ntej no mus peb muaj kev sib tu siab no, nej txhob sib tham. Txhob ntsia tuaj no. Koj txhob ntsia koob na. Hais kom nws txog, koj hais ntawm tuaj nrog es koj cia tig loo rov qab tsev, koj tus me ntxhais los tsev no es koj cia rov qab tsev. Koj txhob ntsia koob li os. Koob ces tuav tau tshaj plaws, tsawv dig dig pas los koob yeej tuav tau tas li. Txhob ntsia koob, txhob ntsia koob, koj hais rau nkawd xwb, ib ob peb tawm tuaj. Rov qab tawm tuaj. Tawm kiag tuaj. Me tub, peb sib sib txheeb ze no nej txhob sib tham tsam tom ntej no mus ces peb muaj kev sib tu siab os nawb. Txawv. Puag nkaus no, puag nkaus kiag li sib khawm kiag li Hmoob Mes Kas thiab Hmoob Nplog no. Mas ua thaj ntawd no. Ib ob peb tuaj lawm. Haib xus thiab ho sib sib. Los kiag. Ib ob, ib ob peb. Dab laug koj rub kiag pais tom no. Dab laug koj rub npej niam li mus tod kiag no. Ua coj kiag lawm tod ntag, nyob kiag tom koj ces nyiag xwb na. Lub no xwb tias ploj ntais pem. Yog cai, ok.